saab 12. Ma pean varsti hakkama minema tööle. Täna oli natukene teissugune hommik minu jaoks. Ma tegin lambist trenni. Ma lihtsalt mõtlesin, et ma pean seda tegema, sellepärast, et asi on läinud käest ära. Ma ei tea, mitu kuud tagasi see oli, kui ma tegin ühe video, et ma olen juurde võtnud. Ma rääksin seal, et ma olen juurde võtnud, on ju, bla bla bla. Ja teate mis vä? Ei, ma ei ole alla võtnud. Ei, ma ei ole samas kaalus. Ma olen veel juurde võtnud. Sõnaga, noh, nagu ma siin vist eelmine nädal või võis olla isegi kaks nädalat tagasi, astusin siis üle megapika jälle kaalule. Ma nagu lükkasin kogu aeg seda edasi, sest ma nagu tundsin ise, et nagu noh, asjad on läinud veits käest ära, on ju. Ja ma lükkasin kogu aeg edasi seda kaalule minekut, sest ma nagu teadsin, et see number on läinud suuremaks. Ja siis ma üks päev mõtlesin, et okei, vahet ei ole. Ma lähen astun ära, siis see on tehtud, siis ma tean, siis on nagu noh, siis see on nagu tehtud on ja et ma ei pea nagu enam selle peale mõtlema, et mis on, mis kas, kus, blä, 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 ja. Ja siis ma astusingi kaalule ja ma olin 70 kilo. Lähe nagu, et noh, et ma olen napilt 160 sentimeetrit pikk. Ehk siis 70 kilo minu jaoks on palju. Seda on minu jaoks natukene palju, okei, mitte natukene võib, noh, see on juba nagu see, et sealt edasi päriselt enam minna ei tohi, lihtsalt ei tohi, sest siis ma nagu, noh, ma juba natukene praegu tunnen, et ma nagu veeran ringi, on ju, et noh, 65 on juba see, kus ma tunnen ennast veits nagu, noh, mitte päris mina ise, on ju. Ma ütleks, et 55-60 on minu see, noh, 55 on nagu vapse ideaal lihtsalt, aga 60 ja selline, noh, kes nagu liigutab ennast 60 on minu jaoks nagu selline normaalne. Ehk siis nagu kui nagu hakata nagu mõtlema, siis noh, et noh, et plus 10 kilo on nagu juures ja ma nagu räigelt tunnen ka seda eriti veel praegu nagu töötates, kus mul on trepid ja hästi liikuv, siis ma nagu tunnen, et ma nagu, noh, ei ole enam selles nagu vormis, mis ma nagu kunagi olin, on ju. Nüüd olen jälle selles punktis, kui ma sain siin üks päev välja mingi šoki ja siis ma mõtlesin, et okei, Maarja, nii. Nüüd võtame ennast kokku, teeme trenni ja õnneks mul on nüüd jälle selline nagu, noh, liikuv töö. Ehk siis ma nagu, no tegelikult ei tohiks olla nagu mingi megapaanikas, sellepärast, et ma saan aru, et ma kuu aega reaalselt olin kodus haige ja lamasin. Ma nagu enda meelest ei söön mingit hullult, mingi kapäev, mingi rämps või midagi. Ehk siis nagu ma arvan, et minu keha tüüp on täpselt selline, kes tahab lihtsalt pidevat. Miks nii pimedaks nüüd läheb järsku? Hallo, sun, I need you right now lihtsalt. Päike! Tule tagasi nüüd. Mul on siin vaja praegu. Just praegu vaja. Hallo. Ühesõnaga, nüüd on pime, ärgab ma ka tähele. Kus mu jutt siis ei? Ühesõnaga, et ma saan aru, kus see mul tuli. Ma olin reaalselt nagu mega pikalt kodus lihtsalt lamasin, nii et ma nagu, noh, mis siin imestada, siin ei ole midagi imestada, on ju. Aga, jah. Just, võt. Selline väikene update siis, eks ma nüüd siin hakkan, ma arvan, tihedamalt neid update tegema, et kuidas läheb ja kas üldse läheb ja et see on hetkel see siis real thing, mis üks asi muga toimub, et ma väga nagu kehalises mõttes ei ole endaga nagu väga rahul, eks ole, aga ma arvan, et see on okei, sest ma arvan, et eks meil kõigil vahest on kehadega selline nagu suhe, et ja aga see ei ole midagi hullu. Ma nüüd üritan ennast kätte võtta ja teha kõik selleks, et ma oleks endaga rahul, kui ma mingit teksapüksid väsjad endale jalga tõmban või et et ma saaks jälle kanda selliseid maikasid. Selline update siis sellisel poole. Lihtsalt ma tulen, ma olen nüüd nii awkward kodagi. Ühesõnaga, jah. Samas, mis siin ikka awkwardit on?
see on mina, see on minu keha, see on lihtsalt hetke seis, mis ma nagu tunnen, on ju. Ja ma arvan, et kui ma ükskord ennast nüüd siin käsile võtan ja seda tagasi vaatan, siis ma olen nagu mingi jaa, tubli, sul ei ole enam seda, sa said hakkama vaata. Nii et ma praegu ütlengi oma sellele future Maarjale, et sa võta kätte ennast, sest muidu need asjad ei lähegi ära. Jah, võt. See võttis hingeldama. Teate mis või? Ma nüüd sain mingi poweri praegu. Ma ei tea, kust kohast ja miks või mida iganes, aga kõik, kes te siin vaatate praegu seda videot ja mõtlete ka, et ei ole näiteks siis enda kehaga rahul või mida iganes on ju, või ükskõik, millega taga rahul ei ole, siis teate, see on ainult üks eluperiood. Ei pea olema üldse mornad. Ma ei usu, et see sõna on ühesõnaga kurvad. Mornid. Ühesõnaga, teate, ühesõnaga, ärme ole üldse kurvad sellepärast, et see mööduv. See on reaalselt, me saame seda muuta, mis me siin vingume reaalselt. Nagu minu üllatuseks oli reigelt see, et ma reaalselt ärkasin täna hommikul üles ja hakkasin trenni tegema. Nii et oleme selles koos. Ja me saamegi sellest üle, me võtame ennast kätte ja ongi. Ja nii ongi lihtsalt. Mul lihtsalt ei jää muud midagi üle, kui ma lihtsalt pean ennast kätte võtma ja see on täiesti fine. Nii et jah, let's go! Kui ilusad. Ma tahan neid endale. Nii ilusad. Vaatsin, mul tuli eile mingi 5 uud subscriberit siia juurde ja millegi pärast ma ei tea, miks ja ma ei tea, kas see on ainult minul, et ma nagu ei näe, kes see subscribeib. Et nagu ma näen lihtsalt, et see lumber läheb nagu suuremaks, aga mul ei tule nagu mingit notificationit, ma ei näe, kes see on. Ehk siis nagu ma ütlen sulle lihtsalt tšau, aitäh sulle tõesti, mulle tähendab see nii palju lihtsalt ja nagu ma ei tea, kui sa oled nii julge, et kirjutada näiteks mulle Instagrami Maarju Rittam, siis ütelda lihtsalt mille hei, et ma teaks, kes sa oled, siis ma oleks nii õnnelik, see teeks mul südame nii soojas, kui sa tahaksid näiteks seda teha, et ma saaks sulle reaalselt isiklikult personaalselt ütelda, et tšau, ta on aga vahva nagu. Ühesõnaga, ma käisin eile juuksuris, Kärol tegi mulle mingisugust mitme etappi mingit hooldust, ma ei tea täpselt, mis selle nimi muidugi oli, aga ta küll föönitas mul sirgeks, aga kohe sa näed, kuidas mu juuksed on lihtsalt nagu nii palju tervemad, ta lõikas mul veits otsi ka, kohe on näha, et nagu terved otsad, terved juuksed. Mul oli siin taga veel üks selline rastapoisikene kasvamas, eks ole? Ja ma ei saa nendest ise jagu. Ja ta sai mu rastast jagu nii, et mul on nagu sõrmed lähevad, okei praegu nad jälle sassis on, aga lähevad läbi juuste. See on nagu minu puhul on see täiesti nagu seda ei juhtu väga tihti minu pool, et mul lähevad nagu sõrmed läbi juuste. Ühesõnaga, juuksed on nii pehmed lihtsalt, kui te vaid saaksite lihtsalt katsuda, te ei usuks, et need on reaalselt minu juuksed, sest need on nii pehmed. Ma ei tea, mul nii veab lihtsalt, et mul on selline armas juuksur, kes on mingi oi näed, et mul on Instagrami jaoks vaja mingit giveaway pilti. Ta teab, et mu juuksed on lihtsalt nii lappes, et see erinevus jääks lihtsalt amazing. Täna on mul viimane vaba päev ja siis ma olen jälle 3 päeva tööl. Eile
ma veel käisin tegelikult Merkaga pildistamas. Ta üks päev kirjutas mulle, et kule Maarja, et mul on selline idee, on ju, siis saatis mulle mingi TikToki, kus ta näitas, et need kõrvitsed on pandud nagu pähe. Ma olin kohe nagu mingi, ma ei kujuta ette, mis moodi seda kõrvitsi endale vähe teed, aga teeme ära vaata. Ja nüüd ma näitangi teile, kuidas me seda tegime. Ma mõjan kuidagi moodi jah. Oh my god, see tundub nii hirmus. Aga kõigepealt võib ju väikse teha, siis uuristame kõigepealt ära ja siis vaatame nagu, et... Ootud. Ma vist isegi ei ole kunagi teinud mingit kõrvitsa peada, aga midagi. Ma ikka olen noorem olen. Võlene. See on. Ma aga see ongi juba põhju otsalt sees tuli. Ma ei tea, mis te ei arvata, antke mulle kommentaarides teada, et kas tuli hästi välja. Minu meelest olid mega lahedad. Aitäh, et sa vaatsid seda videot. Ma loodan, et sulle meeldis. Kui sulle meeldis, jätta mulle ikka väike like, siis ma ka tean, et sulle meeldis on ju. Kui te mõtlete, et huvitav Maarja, et sa rääkisid ju, et 22 oktoober sa lähed enda tätoveeringut tegema, et nagu, kus on? Järgmises videos siis näete mu tätoveeringu. Mõtlesin selle just välja. Ma just ütlesin selle välja. Okei, ühesõnaga, jah, ma lähen tätoveeringut tegema. Ma ütlesin teile eelmises videos ju, et oh my god, ma ei ütle, mis ma teile teen, et ma lihtsalt rääksin selle välja. Okei, no ühesõnaga, jah, ma lähen tätoveeringut tegema. Ja ühesõnaga, äkki järgmises videos siis näete seda ka. Aga jah, olge tublid, olge mõnnad. Need ajad on praegu nagu nad on. Ma arvan, et ma ei ole ainus, kelle on rasked ajad praegu. Nii et oleme nendes rasketes aegades koos ja varsti tuleb talv, raudselt tuleb paks lumi maha on ja räige jõulutunne ja loodame, et asjad ei panda kinni, et me saaksime ikka oma peredega neid, issed ma juba räägin jõuludest või, Maarja lõpeta ära, ühesõnaga, ma ei, nagu loodame, et jõulud, miks ma jõuludest räägin, okei, kulge, aitab, läbi sai.